Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ƀing dua ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi ră ruai. Jrai New Free anai dŏ anih ataih ƀôn kơbơi. Thâo hyu tar ƀar anih ta ƀă plơi. Mông anai mơ̆ kiăng pơdah ră ruai tŭm klŭm kơ tơlơi hơdip phung djuai mơnuih, laih dơ̆ng dŏ čang rơmang dŏ rŭng răng hăng tơlơi rơngot hning. Anŭn mông anai hlâo kơmơi kiăng ruai, brơi kơ sa čô pô mă bruă kơ anih kring Phú Yên. Kơ anai mơ̆ sơ̆n, ră ruai. Dah hlâo. Snăn kâo bơni laĭ jăk lu ayŏng adơi, amai adơi, anai kâo čang brơi kơ ayŏng adơi, adơi sa hlăm tơlơi Ơi Adai blŭ. Ñu čih 118 êlan 22, tui si tơlơi Yuan ñu čih. Ñu laĭ anŭn đa góc nhà bị loại bỏ. Tui si ñu čih snăn drơi ƀuh anŭn, 18 êlan 22. Snei ñu čih tơlơi Yuan, hăng tơlơi Yuan ñu čih snei. Tảng đá bị thợ xây loại bỏ, anŭn ñu čih. Snăn tơ anai ñu laĭ, drơi ƀuh anŭn hlơi tảng đá, hlơi thợ xây. Anŭn kâo čang mơ̆ anai, tui si lu bản dịch khác nhau Yuan pia. Tảng đá ñu laĭ thợ xây nhà loại ra ngoài. Anŭn tơlơi anai kâo čang mơ̆ snei anŭn hlơi anŭn ñu pia anŭn boh tâo. Pô mơkra sang anŭn lui hĕ, lĕ mă boh tâo mơkăn, dơ̆ng tơ boh sang, tơ sang. Tơ anŭn tui. Boh tâo. Phŭn jing pô xây sang anŭn mă dlăm hĕ kơ tač. Ñu čang laĭ tơlơi anai kâo ƀuh ñu čang laĭ snei. Hlăm tơlơi ñu Yuan pia anŭn ñu ám chỉ msĕ si Tây Nguyên trước năm 75 và sau năm 75 vẫn giữ nguyên về cái từ danh từ Tây Nguyên. Hlăm anŭn anŭn, trước năm 75, lŏn Tây Nguyên jing lŏn anăk Đêga dăp ngư drơi. Ih tơi kơ năm 75 anŭn si ngă, ñu jing lŏn phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn yơh, kâo ƀuh tơlơi anai msĕ si arăng laĭ tơ̆n pia, arăng pia anŭn. Ñu mơ̆ kâo đăng đĭ laih hlăm tơlơi anai. Ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 10 anŭn si ngă. Ñu čih snei hlăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 10. Ñu laĭ phung kơnĕ, ñu hrê tơ lŏn ala anai ñu kơnơ̆ng tlĕ, djai lĕ bi rai đôč. Ih ƀuh kơnuk kơna Cộng sản ñu hrê tơ thŭn năm 75 ñu hrê tơ, trước ngày 30 tháng 4 anŭn ñu hrê tơ lŏn dăp ngư drơi. Ñu bi mdjai bi rai drơi đôč. Lĕ ih tơi kơ năm 75 kơ ngày 30 tháng 4 si ngă. Jih jang lŏn Tây Nguyên tơ dăp ngư si ngă jing lŏn ñu sa anai. Drơi jing hlŭn ñu čang sang. Yơh mơ̆. Anŭn kâo ƀuh ñu mơ̆ thay đổi, không bao giờ thay đổi, Yuan pia không có sự thay đổi về vấn đề là về Tây Nguyên thôi. Nhưng chúng ta đi sâu vấn đề, tìm hiểu sâu vấn đề là ñu mơ̆ thay đổi rất là rõ ràng. Ñu thay đổi trước năm 75 là lŏn chính lŏn mình miền đất vùng Tây Nguyên là miền đất người Đêga chúng ta. Mà sau 30 tháng 4 trở thành miền đất của Cộng sản Việt Nam. Anŭn tơ anai kâo mơ̆ đặt hai câu hỏi. Anŭn chủ đề kâo ngă chủ đề là đá góc nhà bị loại bỏ ra ngoài. Hlăm Kinh Thánh Thi Thiên 118 câu 22. Tảng đá bị thợ xây loại ra đã trở thành đá góc nhà. Msĕ si ngă, si ngă. Góc đá hòn đá, si ngă thợ xây. Jing hòn đá anŭn yơh. Sa klŏ mtâo anŭn jing anăk Đêga drơi. Dŏ tơ Tây Nguyên anŭn. Thợ xây anŭn phung mơ̆ng miền Bắc dih hrê mă djai hĕ anăk Đêga, suăt hĕ. Jing ñu mdơ̆ng ñu pô. Snăn yơh jing msĕ si hlăm hdruôm hră Ơi Adai ñu laĭ. Đá góc nhà, đá ñu pia anŭn tảng đá bị thợ xây loại ra đã trở thành đá góc nhà. Snăn ñu čih hlăm hră Yôhan kơdrêč 10 êlan 10 ñu laĭ anŭn. Kẻ cướp giết, để cướp giết hủy diệt, cướp giết và hủy diệt. Ñu hrê tơ Tây Nguyên ñu mdjai ñu bi rai drơi đôč. Ñu mơ̆ ba kơ nguồn lợi drơi ôh. Anŭn Tây Nguyên vẫn là Tây Nguyên. Nhưng mà ñu ở đây ñu có čih tơ anŭn Tây Nguyên trước năm 75 và sau năm 75 như thế nào? Trước năm 75 là Tây Nguyên, vẫn Tây Nguyên, sau năm 75 vẫn Tây Nguyên. Nhưng như trong đó ñu thay đổi hoàn toàn. Tây Nguyên trước năm 75, tất cả miền đất hứa Yuan pia anai, miền đất vùng Tây Nguyên anŭn kơyâo mtâo djŏp anŭn ta. Jing lŏn Đêga drơi yơh, khul hơjăn yơh. Ƀiă mơ̆ng sau năm 75. Ƀiă mơ̆ng sau năm 75 ngày 30 tháng 4 ñu tính anŭn si ngă. Lŏn dlai ia Tây Nguyên anŭn ƀu djơ̆ dlai ia drơi ôh, drơi. Ñu jing ñu, Jing ñu mă laih. Ñu sua mă laih. Jing drei anai jing hlŭn ñu đôč drei. Anŭn ih dlăng tŭm hră Aê Diê anŭn, tơlơi anai tui si tơlơi khám phá anai kâo đăng đĭ ayŏng adơi kăp sem dlăng. Plih mơnuih ñu laĭ tơ̆n kâo là tà giáo. Nhưng ih dlăng sâu vấn đề đi anŭn ñu không phải là tà giáo. Anai là rất là rõ ràng. Anŭn kâo mă kơ tơlơi lung khởi, tức là lung khởi tơlơi gleh anŭn. Kâo ƀu hmâo anŭn ñu pia anŭn. Trước năm 75. Si lŏn anăk Đêga drei ñu jing. Wă ih dơi kơ thŭn 15 si ñu jing. Ih lŏ kơ thŭn kơ 75, lŏn anăk Đêga drei. Kơyâo mơtâo anăk Đêga drei mâo rai ôh, mâo mâo jih ôh, mâo mâo hrŏ ôh, lŏn pih bai. Ƀiădah ih dơi kơ thŭn 75 si ngă, lŏn drei mâo djŏ lŏn Tây Nguyên ôh. Vẫn Tây Nguyên. Ƀiădah djŏ snăn, si snăn ôh, anăn snăn ôh, ñu si ñu bŏ hŏng tơlơi hlŭn ană. Si ngă. Anŭn kâo čih hlăm bình luận anai. Thứ nhất, giống nhau chỗ trước và sau năm 75. Đó. Tức là, vậy là gọi Tây Nguyên. Ăt iâu Tây Nguyên mà. Số hai, khác nhau chỗ nào? Khác nhau tức là năm 75, từ năm 30 tháng 4 năm 75 anŭn á, si ngă tất cả dân tộc bản địa, anŭn á, chúng ta, sau 55, ñu pia trở thành miền đất của Cộng sản Việt Nam. Nhưng mà, jing lŏn Việt Nam. Ayŏng adơi ƀuh snăn hă? Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh sa tơlơi hrăm tơdah ta mơnuih ta hmâo sem dlăng ôh. Ta lĕ msĕ ta lĕ. Msĕ yơh. Hĭ ta hmâo msĕ. Rơnŭk Yuan ñu ka trŭn ôh pơ ta. Ta hơdip phara. Hăng tơlơi lŏn ala ta dŏ jơr, kyâo pơtâo dŏ lu, hlô mơnơ̆ng dŏ djăp djang. Hŏk mơak tơlơi čroh hnoh ia mơñum ia ta lĕ, ƀu hmâo hrŏ tơ prăk blơi msĕ anai ôh. Laih tơpă ih nao, nao pơ čư̆, nao pơ ia lĕ. Ih ƀu hmâo djă ia mơ̆ng sang ôh mĕt wa. Laih dơ̆ng đĭ pơ glai tlô. Boh troh ih ƀu kơƀah ôh mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Samơ̆ mă mơ̆ng ngày 30 tháng 4. Laih dơ̆ng sau năm 75 truh ră anai hiư̆m pă. Ih đĭ pơ čư̆ dŏ mơ̆ng kyâo pơtâo ih. Ih nao pơ hma ih, ih thâo mơñum ia čroh hnoh ƀu thâo tah. Ia sŏ mrŏ abih. Laih dơ̆ng Yuan, arăng bip Yuan tŏ sŏ mrŏ anai Yuan, thậm chí ih nao blơi ia Yuan dơ̆ng. Yuan mơ̆ng miền Bắc dih, samơ̆ ih dŏ lŏn čar phŭn ih anai lĕ ih nao blơi ia ñu mơñum. Nao pơ hma. Djă pơ ia. Hơnai lĕ dŏ ih mơi lĕ ƀu ih sem dlăng yơh. Ană ƀôn sang djă thŏng ƀing lŏk sơsel luč. Anai mơñum ia anai čroh ƀu thâo tah, ih tuah, ia ƀu čuah anai kăn dưi mơñum mơ̆. Ia drao ƀâo. Laih anŭn lu sŭk sak ƀu thâo yua arăng tah. Laih anŭn tơ kơ ƀuh anai. Snăn kâo pơñă sa blư̆ lŏ kơ ayŏng adơi drei. Kâo yua dah kâo tơm đăng laih hlăm Facebook kâo trang cá nhân kâo. Kâo yua dah anŭn kâo mă chủ đề là Yuan pia anŭn đá góc nhà bị loại ra. Snăn chủ đề là đá góc nhà bị loại bỏ ra ngoài. Snăn yơh, lŏn Tây Nguyên dăp ngư drei, ih lŏ kơ 30 tháng 4 anŭn, lŏn anăk Đêga drei hoàn toàn čơ̆ siăng krăm tâo. Lŏn ia hmam dê msĕ si ih, lĕ ih anŭn ñu čih laih, drei ƀuh lŏn drei laih. Ƀiă ih dơi kơ hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975 si ngă. Lŏn Tây Nguyên drei mơ̆. Ƀiădah hlăm anŭn ƀu djŏ snăn ôh. Hlăm čih čang drei dŏ kơdrăm hlăm tơlơi hlŭn ană, dŏ tơgŭ kơ tơlơi dưi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn si ngă Việt Nam ñu tuh phung Bắc Kỳ mơ̆ng Hà Nội tơ hrơi. Čiêm jih lŏn ala anăk Đêga drei. Hlăm tơpĕ anăm pia anŭn Ča Reo, Kon Tum, Gia Lai, Buôn Ma Thuột jih Yuan yơh. Anŭn yơh, tơm hră Aê Diê ñu laĭ snei. Boh tâo phung mdơ̆ng sang, wê hĕ laih, kơtač. Jih hĕ, ñu laĭ jing laih, jing hĕ laih, boh tâo phung ti kiêng. Ñu čih tơlơi đê ñu kơ ƀu thâo sang ôh, kiêng. Bản dịch thế thì Yuan laĭ dŏ pơ kiêng đôč jing. Dŏ kơ kiêng đôč, dŏ iâu đôč, msĕ si anŭn. Ngoài lề đôč jing, Yuan iâu ngoài lề đôč. Msĕ si sang amĭ ama ih laih hŏ. Tơm mdơ̆ng tơ anŭn lâo laih. Ƀiădah pô ih dơi hrơi hĕ ñu ta hĕ sang anŭn. Ñu mdơ̆ng sang ñu jing sang ñu tơ anŭn. Jing sang ñu dŏ phŭn tơ̆ng. Phŭn tơ anŭn. Jing ih anŭn ñu djăp tơ ngoài ah. Ngoài lề. Snăn yơh, lŏn Tây Nguyên, lŏn Đêga drei mơ̆ng đưm đă ră lâo, tui si arăng pia čih, ih anŭn čih, ih anŭn čih anai kôn ƀiă lâo, ih anai, ih anai, čih anŭn. Ñu pia ih anŭn anai kơ anai ih Thu. Ih Thu Kơnul. Mơ̆ng thŭn 1848 ñu kiêng. Truh ñu djai ñu wĭt kơ ƀuh lŏn anŭn 1948. Snăn čih čang čơ̆ sang krăm tâo ih Thu mơ̆n đăk. Thu mơ̆n čeh. Thu mơ̆n Việt Nam. Ƀiă tơ ôh anai hĭn, ih dơi kơ hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975 anŭn. Anŏ Yuan sa ai. Yuan ai, ya. Lŏn Yuan sa ai, glai Yuan sa ai, Yuan quản lý sa ai. Si ih mĭn tơlơi anai, ih rŏ ai mơ̆n, anai mơ̆ rŏ ai. Anŭn tơlơi anai, tơlơi Ơi Adai čih ñu klă laih. Ñu čih klă sĭt kơ tơlơi ñu laĭ anŭn. Boh tâo phŭn pô mdơ̆ng sang anŭn, pô klĕ sang anŭn mă wai hĕ, dơ̆m boh tâo mkăn. Snăn tơlơi ñu kâo čang mŭn, kâo mŭn ăm chỉ về đầy đủ Yuan pia anŭn vấn đề anai là lŏn drei, ƀiădah Yuan ñu nao tơ anŭn ñu sử dụng bằng cách ñu sử dụng anai kâo čih rõ ràng tơ anai. Mục tiêu kâo nao anai, mục tiêu của Đảng Cộng sản Việt Nam là phải tấn công Tây Nguyên. Tức là trước năm 75 ñu tấn công Tây Nguyên. Đến 30 tháng 4 ñu tuyên bố là ñu một lời tươi. Tây Nguyên, Tây Nguyên. Để như là Tây Nguyên rơi vào trong tầm tay của họ. Ñu čih Yôhan đoạn, Yôhan đoạn 10, lăm 10 tơngai. Kẻ cướp giết và hủy diệt, cướp giết và hủy diệt. Ñu djai ƀu rai lĕ ƀu luč. Nă, lĕ sau năm 75 sĭt ngă, ñu lĕ lŏn ala ñu. Mrâo anai hĭn ngày 30 tháng 4 ñu hơ̆k mơak ñu lĕ anŭn giải phóng Việt Nam miền Nam, hơ̆k mơak ñu pah ngăn răp. Sĭt ngă tơlơi ênguôt snăk. Anŭn anai kâo čih anai mục tiêu anai, ñu mục tiêu kâo nao anai chủ đề là, kâo chủ đề kâo nao là đá góc nhà bị loại ra ngoài. Kinh Thánh Thi Thiên 118 câu 22. Tảng đá bị thợ xây loại ra là đã trở thành đá góc nhà. Suy gẫm, kâo čih tơ̆n rõ ràng suy gẫm ý nghĩa của câu này. Hlăm Êsai câu 56, đoạn 56 câu 11 ñu laĭ. Phŭt Philip kơdrêč 2 êlan 4 msĕ mơ̆n. Ñu phung ră, msĕ si asâo ră ñu ƀơ̆ng thâo trai ôh, phung Yuan anai. Ñu mă jih lŏn ala drei laih thŭn 1975. Anai hĭn ñu mă hmam drei lŏ. Ñu mă lŏn ala drei lŏ ñu laĭ. Ñu sĭ anŭn kế hoạch ñu laĭ anŭn. Msĕ si êlan đường Hồ Chí Minh ñu đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột anŭn. Vốn đầu tư 1.500 tỷ truh 1.800 tỷ, ƀing ñu pơƀơ̆ng kơ ñu. Lĕ ñu ngă êlan mục đích ñu ngă êlan ngă anŭn pô dêh rô. Dêh blư̆ mnia ñu mă ƀơ̆ng prăk mlan. Anăk Đêga drei thiệt hại. Thiệt hại. Lŏn ala čua ga. Snăn anai mục đích kông năk na cộng sản ñu nao blah tăm Tây Nguyên anŭn ñu čang mă lŏn Tây Nguyên. Ví dụ như lĕ chống Pháp, chống Mỹ. Djơ̆ chống Mỹ, ñu čang mă blah Tây Nguyên. Chống Mỹ ñu blah lŏn Mỹ yơh. Yơh lĕ. Anŭn yơh. Yua dah anŭn tui si đài anai čô ñu gửi tơ kâo ƀiă, kâo phai ƀiă, kâo brơi ayŏng adơi mơ̆ anai. Sa đài. Đài anai. Kâo anŭn. Sa čô mơnuih mơit kơ kâo brơi kâo mơ̆ anai. Ñu laĭ tơ̆n Tây Nguyên quá quan trọng với Việt Nam anai, ñu laĭ anai. Laĭ ñu mơ̆ ƀiă anai. Kâo pŏk ƀiă, brơi mơ̆ ƀiă. Kơ ƀiă ñu mă iu anai. Chiến lược, theo cái chiến lược vùng đất Tây Nguyên là hlơi pô mơ̆ chiếm được vùng đất Tây Nguyên là. Xin chào các bạn. Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã từng nói, ai nắm được Tây Nguyên sẽ làm chủ Việt Nam và Đông Dương. Vậy tại sao vị Tổng tư lệnh tối cao Quân đội Nhân dân Việt Nam, người đã kinh qua hàng trăm chiến dịch để giải phóng dân tộc, lại nói về tập Để hàng trăm chiến dịch để giải phóng dân tộc. Đó là cái từ thôi, cái từ giải phóng dân tộc. Nhưng mà mục đích như là để chiếm đoạt Tây Nguyên. Anŭn drei ƀuh, mĭn snăn mơ̆. Msĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh laih, tơlơi hơdip mơ̆ đưm đă ră hlâo dih lu mơnuih tơña kâo yua kơ ayŏng adơi plei pla đưm đă ră hlâo dih lĕ. Ta yua rin kơnap yua ta lĕ luh kơ ñu. Dŏ čem anai kơ ñu djru kơ ñu. Truh rơnŭk ta anai tơlơi rơgơi tơlơi hmâo yua hơget lĕ. Ta lu mơ̆ mơnuih tŭ dlŭt hlŏng kơ Yuan. Yua anŭn lăm mơneč anai lĕ yang Yuan tôm klôm msĕ ta ră anai msĕ kyâo ană pơnŭt anai. Ta phŭn kyâo djrik, phŭn kơjăp leng, samơ̆ kyâo pơnŭ ñu nŭm ih čim đôč. Anai jing mơ̆n ră anai ñu lŏm pih yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ră anai ƀu thâo năm pơ ôh, kơnơ̆ng sa mơneč ră anai kơnơ̆ng ta nao sơkual hơjăn. Anăm mŭt tơ ñu ră ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mông anai dua ayŏng adơi kơmơi tlaih čun ruă ruê, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, hăng ruă ruê dơ̆ng, lu kơ tơlơi kiăng tlaih čun kơ bruă anai. Hlâo thŭn 75, lĕ tơdơi thŭn 75, hiư̆m pă ñu. Bơni ƀôn sang khăp yơh.